ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن الجنان شآم. إن ضاقت الدنيا ارتحلنا عاليا، لسنا الذين على الحياة نضام، نرقى جموعا كل يوم للسماء حتى يقال عن الجنان شآم. Это очень важное решение. Мы решили объединиться, все как один, кто держит оружие в руках. Объединиться вокруг президента. Аллах нам, мусульманам, говорит: объединяйтесь, держитесь как за одну веревку, и Он даст победу. Мы убедились, что Аллах нами доволен, Аллах нам дает победу.